Dia banyak latih ke sana. Oh, tuh, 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 tuh. Ini cang rawan nih. Sebab ini kan bicara larang spektakuler. Ini tradisi Cina. Oh, hai, lu orang siapa? Oe, orang Cina jual telipek. Ah, telipek, triplek. Triplek. Ini tradisi Cina. Cina. Ini uli di Muhammadiyah. Ditu ben ngalih sanan gong tiing. Ngising sut ini. Ini baru luar biasa. Jadi banyak latih ke sana. Oh, tuh, itu, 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 itu. Ini cang rawan nih. Ye, suksma, sareng sami. Wih. Waduh, wayah, Gung. Swastiastu, aduh, ten punya empuh, ten punya nangku. Tetep suasana seperti dulu, nggih, astungkara, kena rahayu rahajeng, semeton titiang sareng sami. Sampun napi ngajeng? Nggih. Nggih, sugra titiang, panglingsir sami. Karena di Pura Dalem ini ngerejeng tuh bingung. Pang taén nepuk orang lo aerobik nih. Wih, cek hebat nih jadi misi acara ulang tahun Ida Betara, ulang tahun okané Madon, dadi besik tuh. Nggih, suksma niki sareng sami, sareng titiang sareng sami, tiang kepupuan. Tumben nepuk calonarang Desa Rai sing misi jeg bondres kukur uli semalu kudu. Né mara né ngelah gaé duinan bondres, jeg bondres makejang. Tapi luar biasa, asung kerta warnugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa, puan, lun, ibi, ujan, jani. Nah, astungkara. Sakti mula. Tukang terang. Philips. Lampu sorot. Lengkap tukang terang itu. Nini kan di Tabanan kan mula antik calonarang di perumahan. Di Tabanan kan ada. Liak masuk BTN dini kan. Ini di Dongos lé, calonarang di pura. Ini lek di BTN. Wah, jalan dong. Bojog lengkap nih dong. Makanya tiang mau berpikir, oh, gitu, pinunas nih ngelah gaé, oh, purnama kapat ini, bibidan tuh, ben 6 bulan. Boleh 6 bulan apa perlu? Nah, ampun, abusan tiang, pang bener masih acara pediksaan, pang mangayah, dan semetoné mediksa. 12 jani sira ané cita-cita madiksa, madiksa dumun. Jani nak suba répot né. Pang sing mani suba di madiksa né répot né urusan to. Zaman-zaman jani nak kéweh nyatuang gumi, né madan gumi Kali Yuga. Gumi Kali Yuga semua menjadi nu kali. Ané seken sing karuan. Ané sing karuan seken. Ini tuh. Ini cek mula harus ngeseng kéné tongos itu. Yén sing kuat iman né bisa langsung ngiring né. Bukan hanya ngiring tapi miring langsung. Ya mau berpikir né. Wah, hébat, dadua ngelah panggung pementasan, nggih, nggih, nggih. Swastiastu, Ibu, nggih. Ané nagih sing mapilih, tekanan, Mbok. Ayu Lendris. Bambang Triana, nggih, bertaburan. Nah, malam hari ini bertaburan bintang. Uling sanging Rangda, sanging Barong. Duluh mangku-mangku. Mangku Panjul. Mangku Tompel. Oh, ini mangku nih. Betelah pergi dari mangku nih. Makanya CM, Celekotong Mas, bidan jadi CM, Celekotong Mangku. Konyo mangku tuh. Mani madiksa, madiksa barengan. Ngaben, ngaben barengan tuh ané pikir tuh. Makanya niki tiang lapang ada ajak makengané. Dilakon Tompel, Pel. Batis ngena batis, ya. Dija lagot, Pel. Ya, kenapa? Saking seko. Apa dah, Gong? Teladan, Gong? Ada warerung. Nah. Mana Gong merawat? Ada sing ngelah baju, sing ngelah seragam, sing ngelah jekayang, mua sing ngelah. Mana, Gong? Tunggu, Gong, balik, Gong. Eh, mana? Ini langsing. Sajane jelep, ya. luung ci makakem. Datang itu. Iya, iya. Apa ini? Nggak ada, nggak ada. Tadi sereman bungut ci kan dulu ya. Luar biasa. Ané ngaé luar biasa. Dija ngalih bin acara kéné Calonarang di gang. Misi nyereje. Yén né rangda pelih pan majalan nglilik kan ditu. Ini dekorasi serba nada, ini marang cadi-cadian orang ini. Usul. Iya. Ini, né, né empuk. Ujang? Empuk. Ci ngacur ngempuk. Empuk, empuk. Ning ditu kok. Oh. Ya, cang ide cang sing gitu. Nggih. Rangda gantung cang kerék tapi punya nangkul. Sing. Oh. Ning empuk madon di gon nangkul pules. Ning nah, montok kan. Hebat. Hebat, ini kan bicara orang spektakuler. Ini tradisi Cina. Oh, hai, lu orang siapa? Oé, orang Cina jual telipek. Telipek, triplek. Triplek. Ini tradisi Cina. Cina. Ini uli di Muhammadiyah. Cina. Dekorasi ini perpaduan nih, bar Bali. Tuh gedé. Hebat tuh. Ini toilet. Ini jalannya tuh. Lengkap nih. Mula luar biasa. Nih, di Betara Acin Tio. Iya, Acin Tio. Sang Hyang Licin. Oh. Hebat. Hebat. Penabuh nyibak. Langsung buka ruko tuh. Dija bin ngalih sanan gong tiing. Mising sut ini. Ini mara luar biasa. Nista. Sing ada carang kayu kopi angon. Eh, bojog, boy. Misi metanalan di Indra Belakang ini, coba pikir dong. Wah, iya. Benerné tiang tenda wangon manggis empat. Benerné ci penabuh jak konyang bajun kita sorok gadang. Ayo. Gadang-gadang. Gadang-gadang. Oh, ci ngelah Calonarang kéné. Dini Calonarang singkat, tepat, jelas, padat. Cuma ci kanti geladi. Ujung-ujungnya buung kan. Iya. Umah nak sugih mula kéto, coy. Calonarang dah hanya sampai geladi, ya. Nah, apa balik itu bukan buung, mulih. Oh, nak sugih. Antara sugih. Ini ngenah itu uling sanan gong itu ngenah. Nista. Tiing, coy. Ini mara hebat ini. Ken. Jok yang lo banding dia. Yo. Oh, dekorasi. Dan dekorasi mula bun mentik tuh. Kan ini dekorasi tuh. Mula bun gitu tuh. Biasanya di gadang itu itu. Wah, iya. Dengan penuh alami. Saya membayangkan nenek membungkus dan lah tengok celuluk di mana. Hebat mula jam. Mula kagum mangkalian bu kéné Calonarang di kang ini dong ngortang itu dong. Lihat. Ada liak pulas. Hei! Hijau liak ngoyong. Ya pulas saja ibu dini ngoyong liak. Mulai. Coba, coba cing undang jadi mara cang nih angap liak di perumahan yang sedang pulas. Liak. Ada warerung. Seandainya ada liak ngoyong di BTN, calling megaé uli semangat. Cing ini langsung liak. Liak, kena ada liak pas buruh tuh malah. Kita liak tambahannya tuh. Enggak. Liak, saut dia liak tambahannya. Ada, wareru. Dia liak dari Batu Yang, dia nyar saya gitu. Enggak. Ada dulu. Liak. Tahu. Dia liak negara lain, men. Enggak. Liak. Wah. Lu kata bapak pedah deh. Iya, iya, di Buleleng liak keren. Enggak. Liak. Ih, cicing cepet deh. Mana? Angkala kéto nah raga sing dadi ngawag-ngawag. Angkala kala ci ngawag-ngawag nang ngau liak patut aja nganu madan cicing. Mau cicing ada mau cicing, ada nyak teko cicing. Cara ngau cicing nggih. Nggih. Ini cuma jangan ngau cicing lagi nih. Pel, pel, pel. Oh. Ini cara ngau cicing. Ini pel, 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 gitu, gitu. Nah, ada cicing cai kupel. Méh kat manggu ni kedék. Kedék padat saplér kursi ini. Yang tengah kacamata tu Mangku Melan ada. Ya? Mangku Melan. Melan ya? Melanting. Itu melankolis. Mangku Melanting. Oh, tuh, itu. Mat, mat, nyiuk komoh, nekat, abio. Mangku di Gunung Lanting, paling kuat memargi tuh. Tadi gitu? Nggo motor sih bisa. Wah, cok lu nih, kéné lo menangkangin. Tapi ini hebat, dijo kali pernah Dék Ulik, man. Hai, Dék Ulik. Kamu nonton nggak dari tadi? Kok diam kamu situ? Jangan pakai nangko nanti ketepen kamu. Nanti belah kamu, tidak kamu itu. Dék Ulik, orang Yuni Shara tuh. Dék Ulik, ya, coy. Ulik, oh. Oh, ini Mas Semir. Sini, Mas Semir. Dah, itu ibu Mas Semir. Di tengahnya Semir. Tengah nih. Pasti alasan. Jadi tengahnya Mas Semir. Di ada Malaysia. Pasti dia terganggu. Tahu. Nah, berkawan dan kiri semua nih. Nggih. Maro bisa dadi siap aing sombong. Iya. Maro bisa dadi siap. Eh, lo kemong. Onyo, onyo sama di lo kemong. Tadi lo kemong lah. Eh. Nggih, nggih. Aduh. Tumben medal lalu kau sami. Yang ini udah halus, yang undang nak kerauh. Ini khusus yang melinggih dauh-dauh nih. Kenapa cicing kauh cicing kang ini? Nek kauh. Itu kauh. Ih, sedepuk ci macan nek kauh. Tinggal lima mata buta. Kauh. Ratu kan, nika ratu. Joda. Digabung jadi ratu joda. Aduh, lain jeg kareng ngerti. Angkala kéné luwih gumi, angkala dawang bagi ngomong. Kadén ci ulah setiap calon narang raga dadi ngawag-ngawag ngomong liak kadén ci, liak sing ada liak di Bali, nyuruh ci dengan ngomong Bali. Makanya perlu lestarian. Angkala perlu lestarian bila perlu. Kéngkén cara nguruk liak. Yé, cara nguruk liak teh gampang. Yé, ini misalnya, ini kan, kau mau. Oh, benar ya kan? Nah, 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 pasti. Jadi yang tuh kau nek aja. Nek aja. Nek aja. Cek aja. Tuh kau. Cek aja. Yo, kajo. Nih, kok kajo. Lo deh. Nih, kajo. Si, tuh, gelot. Ah. Tuh, angin. Oh. Betén. Ah, dhuwur, dhuwur. Ih, tinggi jang orang. Betén, dhuwur. Ih, betén. Yé ngadan betén tuh uling dhuwur tinggalan. Tinggi aja dengan ini coba nih. Nih, sini dia coba ada betén apa dhuwur? Cang yo yo. Ini dia sini. Cang lo dapat aja. Ih, udah jodoh nih. Si betén dia berdhuwur. Kan aku aja ngeluh. Cang di jadi cang pada-pada nikmat gitu. Betén dadi dhuwur dadi. Sing kéto uling samping lebih nikmat. Oh, sing. Sing. Ah, si buruk betén. Wih, tadi méng itu tadi. Ratu hati-hati ya. Itu méng gembrong. Méng gembrong sekenang nih. Kalian udah ngomong liak. Léna ngomong ké liak. Apa omongan? Teletubbies. Pang liak atau pang sing GR? Wis nawang GR. Yih, sing nepung liak GR. Apa GR tuh? Tuh, nih. Tuh GL tuh. Motor tuh. Nih ngomongan liak. Maruh teka. Sing, tuh itu. Oh, bisa memperkenalkan diri. Ikan hamil. Nah, dia mana? Ngincing oleh pesu. Pesu, Ci. Ini sama coklat ini. Coklat. Hidupang, hidupang. Boleh yuk pergi nama setrum ini. Hidupang, hidupang. Ini mana sekat-sekatnya? Ini, Ci. Ini sejak nih. Sini aman-aman liak. Mi amal liak nih. Oyong malu mah. Gonge sanane tiing neng mi benyo. Dijo mucuk neng. Nah, mula itu dekorasi tuh. Napa mau? Hidup. Nenek. Sing ane nyetrum ni yo, asal yo uling tabane yo panjang uling ning. Kaget mati, ah ngateh. Mesti sing ngateh. Enggak. Kan nangin kan dong ngayut buat bersih. Mau ada nggak pernah kok? Kenapa ini kita ini? Nggak tahu. Yén cang mati maluan, ci bajak cang malu. Tidak. Berangkat. Kencil sing setia kawan sebenarnya. Ini sing lagi. Cang sokir bu kompak. Kompak ingin. Di ngigel bareng-bareng ngigel. Oh. Cang bu kompak jadi ngigel bu bareng-bareng ingin. Maro ku bareng-bareng ngigel. Main kan? Bapaknya bu mati. Hah? Bapaknya sokir bu mati. Wow. Bapak cing kan? Tidak. Oh, kan sing setia kawan deh lu. Sedikit. Ini maksudnya nih. Bapak cing. Mati. Bapak cing. Bapak sih. Bapak cing. Hidup. Oh, kok sing milu? Iya. Eh, lemah, boy. Iya benar nih, bapak ci mati, bapak ci mati, bapak cang, mun bapak. Oh, berarti. Itu nama saya bapak. Bapak ci, anu bapak. Hah? Ini yang ci anu, barang sih. Meme, apa nih, Pak? Ada gelahan. Ada gelah. Bapak ci. Bang ci. Bang, mesti sing bapak, bapak cang, bapak. Ini yang ci bang ci. Bang. Men kurang cing kan? Sing. Melengah sing dia kurang cang. Oh, ini bang pada gelahan. Sing, kurang. Tidak, nih. Bapak aja nanti. Meme aja nanti. Tadi, kurang sing. Sing bang ci. Sing. Nah, sing medake. Yen sing bang ci, sing mau mecah maksa. Yen bang ci, menaris. Ya, kau tuh. Halo, ini. Sebenarnya dia, nih. Pedajan lo. Oh, tidak. Memang lu bertingkat kalangannya, Ci. Bertingkat, iya. Dua, dua, serot, serot, ada di dia, dua. Seret, seret. Serot, serot, tuh mulai jalan rejeng nih, ya. Oh, saja, nah, ternyata. Kenapa jalan ini rejeng? Kenapa? Karena saya ngasah. Ada hatian cing ngomong sebenarnya. Sing hatian cing ngomong bungut, cing ngomong apa hatian ngomong. Pada rungu. Bo bisa belajar munyi Tabanan. Tinggal bola hati. Hah? Jadi yang nunas ring Sekegong Sancita Karma Phala. Ya. Sing tawang Sancita Karma Phala ada. Ini ada Sekegong Bongan Grogak Debes. Sekegong Grogak Bongan Debes. Jalan Kenyeri. Siapa jalan Kenyeri ini? Jalan Bypass Soekarno. Nuh. Apa uang ji? Enggak. Dan Uluku. Apa? Orang ki. Dagang Sekegong Grogak Debes. Sekegong masuk gang, mondok ngerti kucing. Oh, nya, nya. Sekegong masuk gang. Karena ada geng. Nah. Oh. Nah, nah. Gambaran tahu. Nah, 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 nah. Weh, weh, siapa, siapa, siapa? Canyong. Tidak ada sebutan terus kami. Malam berbahagia pada hari ini kita akan menyaksikan sebuah Menyaksikan. Menyaksikan. Jadinya. Enggak ada. Menyaksikan. Menyaksikan. Jadinya. Jadinya. Malam ini kita menyaksikan. Oh, mama. Ngamanya kan? Wah, nyakan malu, malu ngama. Beda, mah. Jangan ngama aja, ngamanya kan aja. Aduh. Ada yang besar. Apa nih? Tangannya kecil. Apa tuh? Gede. Apa nih? Yo. Iya. Iya, mau gugu aja mau sakinah dong. Apa sakinah? Fitnah, sakinah. Si sakinah. Nah, ngigel apa nih? Pamang ngigel, pamang ngigel, ngigel, ngigel. Oh, nyep. Oh, ci kebesat tuh. Sing kan, yang penting sing tampil secara gigit ya. Tapi kira, Swastiastu. Yong, apa Yong? Ini pengalaman apa bunga tuh kebalik yo? Nah, apa jadi medal terus? Obat lo. Apa yang kamu gede? Pasti nerang dong. Apa nerang? Hitung budol gede tambah mana sih? Nerang, nerang sih. Omong cina bos, sasih hujan, hujan. Sasih hujan. Wah, sida Betara, malah kopiah mending semua medal, hujan tu balas sengget. Oh, nak mau ngadosang, ngadosang sasih. Oh. Mulu, ci itu gara-gara bukan. Enggak. Lah, dia undang ibu. Hah? Ora ware rungu. Jangan undang liya dong, undang hujan dong. Sing undang, sing undang main. Hah? Parkir kan sing malih, ini cuma lagi aja udah sing main. Aduh, saya ya. Mau kebar sing undang. Eh, sih. Sampai udah plus dupuan, ya hujan sing undang. Cuma lengah. Aduh, dia paling dah jam ro. Eh. Ngudunan rejeng menean sing undang. Sakit jantung ya, oh. Jadi ingat ya. Ingat. Aduh, Ratu Dini. Ada di bedang kemulan diri ada madan Gusti Patih. Mana ke sana? Ya. Orang ke sana? Ya. Gusti Patih ke sana. Wah, wah, sih. Ya, ada nih. Tapi yang cara memang sambutnya nih. Nah, sana yo. Arya KFC. Ada KFC? Cakep. Oh, Ki Cakep. Arya Ki Cakep. Dewa Ratu ada di bedang-bedang kulon. Di Medang Kemulan. Medang Kemulan apa Medang Kulon? Mana, mana? Gini, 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 gini. Kayak nyerenek lagi. Sekan ci ulun ya, semacam-macam. Ternyata baik saja. Ini malu. Nih, yang ini surat, Pak. Lu istirahat. Apa sih, Bang? Dua-dua gitu, San. Ih, badannya besar. Umurnya cupit. Anunya gede. Ondal-ondal. Enak rasanya. Si ngujang itu memang. Itu ya? Hah? Naik. Apa sih, nggak? Anaknya si gelem nak rumah sakit. Gel-gel, kuat ini. Gel-gel. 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 Mau duduk. Eh? Pernah ngomong-ngomong gitu, Ci? Apa? Aduh. Tapi jangan. Iya. Wah, sing ngene. Sekarang bangke ada. Dane Gusti Patih kaget pang sing awak. Oh, iya, Ratu Palungguh Gusti Patih. Durus, durus medal Palungguh Ratu niki titiang minakadi. Minakadi banyak. Aduh. Rupae ben kepleset. Durus. Durus Palungguh, durus Palungguh. Wayah ngeluru semua. Ménggang-ménggang ri tegang kursi lai bulan. Iri wasa ngrangsekaken gati. Panikanan dari Paramana Bayu Sabda kalawan. Wadian kumpeten batin kanang pertiwi apa? Teja Bayu Akasa Kalimantan. Dané Gusti Patih medal. Gegeran jagat. Uling apa Bayu Teja Akasa. Iya, cara kemah keruang cerini putih. Iya, tunaning siapa nyangkuri. Sepemikiran pun sini. Roh, Arya Patih, Arya Cakunatan. Ri, jalan dané Kriana Patih. Iya, iya, iya. Urus, urus, pedang. Wah. Gelem ané wayah. Makejang ketara. Baru, baru. Sudah ada bébék. Lancar bisnis bébék itu jangan beli gelungan. Yén jani dadi macicing aja ya. Pinjam sing mandi. Ampura jero mati. Dalam kelas tu. Eh, napi arah? Iya, iya, celaka ya, tengah keluar dari. Iya, iya, iya. Iya, tidak ada, tidak ada, pun sini. Ring dija rereh titiang. Iya, sampai makin marwah dengan Wanda Cala. Ring tengah alas, ah. Sekati berkelaju. Wah, api nawa sira. Wah, api nawa. Kan wénten nyangan pada. Wah. Cedane, cedane, sira kula kaya mah. Ring dija rereh titiang. Iya, iya, sampai makin marwah. Tungtunging diri, Mahameru. Lan ring tungtunging diri. Puncak Gunung Mahameru. Pangandel Ida Sang Hyang Pasupati. Sang Hyang Pasupati. Nggih. Wah, minawa sira. Nggih. Ya, tak, tak, lampah sira mangké. Gelis-gelis kuning. Ci benah dadi tu. Iya. Ci, bah. Cang ni. Oh. Ci, iya. Ada, ini lu meci ya. Ah. Tanya di sini deh. Oh, cang ni. Ulang, ulang, pok, ulang. Wah, wah. Wah. Iya. Wah, jedoh, jedoh, jedoh. Mas duran doh, mas duran doh. Delik mata ci. Hah? Delik mata ci. Eh, koné berangkat, berangkat. Apa ni berangkat, ah? Bodoh. Wah, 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 wah. Terus. mapan di mulut, Bos. Rengga sudasira Sang Prabu. Sida kautus ngungsi parawataning wisman pun sira Diah Sarah. Pawecanan Ida Sang Narasingha. Ampun dini taniang samakana. Napi mawinan? Mapan watekina wong rare pada sirna parawataning Medang Kemulan. Wah, gila, ada badan nak cenik di Medang Kemulan, napi sane ranangnya? Sangkaning para solah, para tingkah sira, Diah Carang Kembar. Oh, Carang Kembar, Diah Carang Kembar, memang. Apa? Tapi? Sawatek wong rare pada sirna. Pinaka pirantining gugur, lamakana sida ticap kawisésan pun sira. Tuh, anggona caru. Apa? Sedana. Misalkan ada pengeliak, sing itu. Cap, pengeliakan. Iwan sama kana berang sira ikulan makin. Rodia. Wah, dia marah balik bareng awak saliran musik. Gel. Wah, gel. Jangan sama kada siaga kita. Inggih. Semua tu parwan. Nggih, nggih, ngiring pun hadiah sapunika sih. Iya, ngiring. Good. Halo, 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 halo. Wah! Menawa iki sampun prapta marwataning wisman pun sira Diah Carang. Nggih, suba sing masuk pemangkene suba neken ini di umah Diah. Iya. Diah Carang Kembar, oh, kita le. Diah Carang Kembar. Menawa kita nakan pawara. Sapa kene waja dateng marwataning wisman? Mirip Dewa sing nawang. Kebo jalan. Ora iya Ki Caka dateng ada Semar. Wah, iya Ki Caka. Aku teko mai. Wah, pun ibi tanian sama kada. Apa mawen kita? Mapan kita natan surut-surut, amanda watekin wong rare marwataning Medang. Mapan sing surut-surut, maling anak cerik wong rare dini. Adi rasa dia tuan kita pawai paduka sira Hyang Durga. Bocor man paduka Ida Hyang Birawi. Tan sida angambekaken gati punapa jiwa. Sing bisa ngambekang ane madan swadarmaning pangiwa. Saja. Oke, nista dama pangaliakan mangke. Pangaliakan nista. Iya, iya. Iya, Carang Kembar. Hei. Rengo, rengo sagian pun sira ulun mangke. Munyi waktu jadi. Iya, iya, kita sampun prapta, pat-pat dateng swarga loka. Dikaget yen teka, atman dewa ditu ane madan tiang pun. Warah akena sira ulun, wus amralaya. Yen takonina ken Sang Hyang Jagat Manik ora sajan. Arya ketakon mben angkian. Mapan agung dosa kurang pati. Menawa kita datang sida, mur, malu wenten swarga. Iya. Iya, Carang Kembar. Anu rungu pecah, kita mati. Rot. Sing bunga mati ya. Iya. Diastun marep geni maring awasan. Yadiastun di kemagelan di tanah. Natan bersama.